Jotnalam Sogo The Secret of Life YouTube channel tini haino nog ni bagay tegesa ketar update video to bepika tom update video hinke tini norok o video ni title te thumbnail no koi kamane soiman kana chung tini bo topic eba bokok nati sanathoi tong hinke anida da vai monai song tini norok ni bagay kaisa kaham offer tu pika abo bahai kaham offer eba bahai kaham kok hinke norok to baksa borok kubang mano YouTube rok klainam chung haidaba phiaba aboni bisingo chungbe baksa kobong borokno samung khlainamo chungo hinke tini borok ni bagai o video no skip kaya kaloi o video no polensi paithak jera naitoni joto no kamke buji mane ko and norok no samung khlainani eba ke chungbe baksa samung khlaina hinke bahike khlaina abo bebak no sekhnai aboni bagai video no polensi paithak jera naitungdi hinke anandara bai mani chong norok jara chungbe baksa samung khlaina hinoi wansuk tungnai borok chungbe baksa samung khlaimano YouTube o hinke tabu kobong lukono wansugoi tongna je orotoma chela simida hinke norokno samu jongo or chela bo khlaimano eba buri bo khlaimano norokno naharjaknai eba ke mobile tino interview hain naharjaknai ta je khorang kisa kaham ke kok saimano borokno simi naharjaknai hinke aboni bisingo editing ni samung mane ke YouTube video editing khlainani aborok bebakno saimana nangnai aboni yakulosi norok chungbai baksa samung khlaimano hinke jara chungbai baksa YouTube samung khlaina wansugoi tongnai borok o video ni description Instagram tei Facebook ni page tongo nok ar tongo chungo gisa kurungdi and norok ni mung para bebakno sauridi hinke aboni pore norok no chungbai baksa naharjaknai hinke o video no share khaidi joto baino video no polensi paithak jara name bagoi nok jotona paipile ham